An·ching A·chikrangba da·ode bodol bujok, panties gana bujok darangba. An·ching A·chik me·chikrangba. So, ripengrang na·simang sakantikon, ian ia gitalgipa video-na. Unigimin da·alni video-ba na·simangna ge·sa me·chikni agangipa kattako ra·bataiaha. Unigimin da·o anga a·pal kam ka·a joljol. Neng·takemingna phone-ko plastic-niko ra·onimingna, Facebook open ka·e aratana niate roengachim. Uno ge·sa video-ko me·chikni agangipa kattako nika. Unigimin bini agangipa katta bilongen mitamde ong·a. Indiba mitamde ong·ja. Ia an·ching A·chikrangnide baring chonana, Banggalrangni baring dal·batena. Indaken jawani jikkoba Banggalrangde seke katna man·aiana ne. Unigimin na·simang da·ode gimikan panty gana gita nangjana ne. Longgi ba gamchako ganeari dongaibojokna. Unode baring dal·gena sakantini ne. Dina bini aganani gita ong·ode. Ne Banggalrang mai dake dal·engana. Panty ganjana. Indaken goltaktak doping bang·a rama rongana. Unigimin mitamde Banggalba gangipade gana mo. Unigimin Isolna ong·atgiminkode maidake dal·atkuna gita man·gen. Unigimin da·o nagandiba dongbo. Jigitaba gamcha garako gandiba dongbo. Unigimin da·o dal·na gitade man·jawajokba. Unigimin na·a an·tang na me·chik saksa ong·e, na me·chikma saksa ong·e na an·tang maikeba kattako aganenga na·ara. Anakni agangipa kattara mai dakgipa katta ong·e nikama na·ara an·tangko. Ma an·tangko social media-o viral ong·atna dakengama. Rasong nikama. Indakemingna na·a an·tangba dakna sikenga. Unigimin na·a aija Banggalrang nang·ko nikchakengakon ropna gita, mikchana gita. Unigimin na·a an·tang dake nikemingna chonakoba dal·akoba gimikkon ma·sia. Maike ong·jaode chona dal·ako ma·sigen. Na·a an·tang dake nikjaode. Na·a saksa me·chikma ong·e na·a indake sera bera kattarangko aganangama. Mai baring dal·a, mai baring chona. A·chikrangba dongakonba baringde. Chonoba dal·oba na·songsa ma·sigen. Ne jiba ong·bo, anga betbet damjao na·simang bini agangipa kattako niangbo ba bini video-ko ia me·chikma saksani agangipa katta mitamde ong·a. Unigimin A·chikni nokon nape nape ba·ra badingenga, kinta minta ra·enga, unigimin na·tok na·kam paldingenga. Uarangde ong·a, mamung license gri bisongba napenga. Unigimin na·simang niangbo anga betbet damjao bini ku·attogipa kattarangko, agangipa kattarangko. Sarangna aro gimikna ong·aigen, me·asarangba ong·aigen, me·chikrangba ong·aigen mo. Na·song mingsa, da·o ia Banggal aro Garoni gimin viral ong·engana. Uni gimin angaba si video taritnamero. Korangna bemo angni aganako aganani gimin. Maina ia Garo me·chikrangara, an·ching A·chik me·chikrangara maina Banggalko namnikengana. Mingsa reason donga uniba, Banggalko namnikaniba. Aro indakemingna aro Garorangara, Garo me·asarangara maidakena Banggal me·chikko a·chikmanjaengana saksaba. An·ching Garo me·asade darangba Banggal me·chikko ra·gipa dongjabomo. Indiba Garo me·chikrangde Banggalko ra·gipa bang·a. Uani ortokoba anga aganatnamo. Asolde me·asarang maidakemingna Banggal me·chikko jikmanjaengana katta donga uniba. Knaskimande knatamiba anga aganangagen, joljol aganangagen, knatami dongre maribo. Dakemingna da·ano banoba saniba nok rikgipa mistri ua amikani jikgipade seke katjokna inaia. Da·anba ua sanaba bostu salbagipa Garo me·chik gimana anoba Banggal seke kata. Da·an songsa Garo me·chik gimana anoba Banggal rimang katanga. Da·an songsa banoba gimajokkon ine chanchioba Banggal seke kata. Asolde maidake Banggalrang an·ching Garo me·chikko seke katjawa. Gimikko an·ching Garo songo gimikkon Banggalrangko dingpu, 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 dingpu dakplemingna songo nokon napna on·enga gimikkon free license gri napna on·jok. Na·tok palna re·baenga, ba·ra chilrurue palna re·baenga, chair palna re·baenga, tebil palna re·baenga. Nok riknaba Banggalrangkon mistri ra·enga. Aro banga pita tom·na re·baenga. Kombol palna re·baenga, sam palna re·baenga, Banggalrang Garorangni noko. Maidake Garo me·chikrangko man·jawamo. Aro an·ching Garo me·asarangara, maidakemingna an·ching Garo me·asarangara Banggal me·chikko man·jaengana. An·ching Garo me·asarangde Banggal songchi roramja. Banggal songchina roramja bisong. An·ching Garo me·asarangde Banggal songchi roramjaba. Uni a·sel Garorangde Banggal me·chikkode jikmanjaromo man·ja. Aro an·chingni Garo me·asarangde Banggal me·chiknade mikbokja. Namoba namjaba an·tangna A·chik jatko, A·chik skako ra·a an·ching Garorangde. Indiba an·ching me·chikrang hai, Garo me·chikrang hai. Maina mansan Garo me·asarangko namnikjringjok. Nama nampa an·ching an·tangni jattangko. An·ching Garo me·asarangde Banggal me·chikkode ra·jaba darangba mo. Degimina na·song kina na·song da·si on·na aganjoko, maini gimin Garorangara Banggal me·chikko jokmanja. Aro maina Garo me·chikrangara Banggal me·chikna paka pagana jokne. Asolde mai dakana, an·ching A·chik me·asarangara, Garo me·asarangara. Kau nongna bine comment ka·giparang saina bitana. Agatna ora, parakatna mora, jeko agante mo ma·sija, sabande ma·sija, kena parakatna mora. Asolde an·ching A·chikara panties gana de·a. Panties gane mingna, an·ching A·chikrang bo·tattap dake dongenga da·ning. Inaha an·ching Garo me·chikrang Banggalnara katengaba, Banggal me·chiknara katokengaba. Dakon ngar bune, eba. Uako agantoba mo, gita aganjaba. An·ching A·chik me·asarangara jok panties gana, salanti panties gane dongenga, bo·tattap dake mona, Banggalrang. Banggalrangara asolde panties ganja, bisonde. Longi gana, bisonde longi. Longi gane mona panties ganja, bisonde. Dolong dotang, dolong dotang dake roa. Roana, asolde, an·ching Garo me·chikrangde Banggal me·asana ong·karo. An·ching Garo me·chikrangko Banggalko ra·atna sikjaode, an·ching Garorangba panties gana bijok. Gimikan longi gana. Comment ka·giparang kau nangkuna bine. Abong ako agan ong·aba mo. Maina nuba, an·ching A·chikranga panties gana. Chononen panties gana. Banggalrangara panties ganja. Chononen panties ganja sunde. Longi gana re apin dal·gipako gana. An·ching A·chikrangba da·ode bodol bijok, panties gana bijok darangba. An·ching A·chik me·chikrangde Banggalrang sike, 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 sike katangen kanana ka·onangna be gimikan. Ong·ako angaba aganonga. An·ching A·chik me·chikrangko, A·chik me·asarang Banggalko dongetna sikjaode darangba panties gana bijokne. Ida nangade aganangjok. Ia nangni last aganan ong·aignok. Bang·batan Banggalko sike katongana, Kochko sike katongana, Hajongko sike katongana, Rabhako sike katongana. Ua Bihariko sike katangjokna, ua maiba jatrangko sike katangjokna, ua Nagako sike katangjokna, ua Khasiako sike katangjokna. Bang·ahajok an·chingode. Aiyo, asolde gipin jatna panties ganbebija, uni a·selsa an·ching A·chikko ra·e katenga. Mikrak ringbo, A·chik me·asarang. Na·songba panties gana bijok, Banggalrang gitan an·chingba longi gantoka bijok gimikan. Pilakko mitela, anga aganna kau nongna darangba. Gimikan bye bye dakaina ja, gimikan bye bye.